Mai a voi le fai kawas. Ko le fai kau kula. Ia o nga kako o le. Kau lunga o fai ngamea pe o ngalo ye Samoa. Lo ko kulai mai. Ia e kau ave kako malo Samoa. Ia be nga maku fai aku le ku ma o sa maku fam kalanga nge fiaf. O maua. Ia nga o maua ngi ave au. Le suaku le sunga ya misa. E soto ia o le suke kai o le kalesia. O le Worship Center Christian Church Worldwide. Ia o lo mo mori mai lo faanga sia mako kai kai. O lo ko e sea ma le aku. Ia le lopo se aso le mai aso fo le ako kaliuma ia I fungua. Ia o ia fa kongu maua. Ia make o mai ka ko fe loa I nge fiaf. Ia me sili o le ka o mai le le ngwa ipol ma o lunga le soifua. Pa ia o le fafarikui, pa ia wala leo le kaku whainga malo. Ia, e le isa makala kere, pau au lea, se mori mai ingi alo whaanga, se mori mai vo ingi, kuku aku le kawau, kari kongo fo ia le whaingo fie le wha moe ngalo aku iai. Ia a olo, mamau lava lango le kapua inga le kare sia, olo kakalo, maku le muri panga, ia o ko whaiwa mangaia. Ia, o mako kakalo, whamanguia le kua. Ia ilang whamangianga I lo kukulai mai. Ia whapenga o ngā awarikia e lo ngā nganga pa ia mea maua lau kou wha. Ka le kua, ia, mai se fo I o sou kou whinga ngalo. Ia, wān ka kou whainga malo. Ia, o mako kala lea ma le nganga whalo alo kele. Ia ima, ia se kaimi ia pe fia sa ngoa voi le sunga le sui kai kai. Ia e, ngai kere ngā wā mako kala e le kua. Aua leo se mea lofa le kalesia. Ia o le a momori aku ngā. Ia ea vanga lima ila usunga le kai kai ma le pa ia o le kako penga malo. Ngā si lua se furu afe. Ia ua maua. Ia whamanguia kuai whamoe moe. O la mako kala. Ia a kako kala ni ngea fiafi. Ia ia ile anga le lei o le kua. O le vaenga voi le mako e kalesia. Po ua iwa sifuru pasenge o le kalesia. Ia ua iai umai lalo le kako vaenga ngea le fast. Eo e. Ia. Pe iwa pasenge. O la efa pe ngei e le iloa po feo iai. Ia e kasi pasenge o le leo e le awa le mai ngei kaimi. Ia e kongu kako kalesia ia whaiva. Alofa mai le kua. Ia kako ka aloa. Ia o le uso whai mai le upu I kua ia makou. Ia mangu ke le inga le ngei e fiaf. Le swafa Yesu. Amen, amen.